Mixabin diyardeya diziya teransan li herêmê zêde bûye bi rastî di demên dawî de. Îro em mêvanê gundê Til Teyrê ne yek ji gundê Dirbêsiyê ye. Teransên wan yê herî jor li ber çavê wan hatiye dizîn. Dema ku ew li ber kareba xwe bûn, ji nişka ve karebe li ser wan tê qutkirin, lê ew dibêjin dibe ku karebe qut bûye. Ew nizanin ku bi rafaya mezin dizan hatiye teransê wan diziye. Girî û gazinên wan hene. Yatîk el afiyê. الله يعافيك يا Yani bi seraha seriqe bi رافعه قولا واحد ما وكنا شفنا الدواليب كمان. الدواليب موجود ولا في اثر ولا تكسير ولا شيء جت رافعه انه بقيمه للساعه 2 بالليل الكهرباء جايه آه. ونحن فايقين فايقين. بعد انقطع. بعد الثنتين نمنا ما نعرف انه هو بعد الثنتين انسرق بالليل بالنهار إن اجت بس العمليه شيلت رافعه ايه شفنا الدولاب كمان ها. وها انت شفتن بعينكن دواليب ونحن مهم. نطلب منكم كقناه يعني تنظروا في وضع الناس هل ترانزات يعني اليوم هذا مو انه والله اليوم ترانز من هون وترانز من هون هاي مشكله كبيره صارت في المنطقه مهم. ونحن نطالب الاذاعه الجهات المعنية. تبعكم والمعنيه انه ينظروا بوضع المواطنين هلا اليوم نحن بدنا ناخذ ترانز يكلفنا 3000 دولار ليش؟ Yani ev xelkê gundê Til Teyrê ye banga xwe ji bo rêveberiya kehrebê ya bajarê Dirbêsiyê dike. Dibe me ji van dizan xelas bikin. Van dizan ev gundên Dirbêsiyê talan kirine. Daxwaza wan ew e ku zûtirîn dem de teresê wan ji alî rêveberiya karebê were careke din bê dayîn. Her wiha rê li ber van dizan bê girtin.